Ағбан спорткомплекста олаңай кӱресчі, СССР-ның спорт узы, Олимп ойыннарының сыйына турысхан Сергей Карамчаковтың хумартхызына чарыдылған арғам ӧӧрей пӱӱл Россия синінде иртті. Аны Россияның спорт министерствозы паза Хакасияның олаңай кӱресчі федерациязы тимнеп иртірче. Іди пӱӱл ол 16-ҷы хати иң кӱстіг спортсменнерні чығды. Марығның сині кӧдіріл парғанда, кӱресчілер аймах чирлердең чыылысхтылар. Пу чоохты киречілеп, Ағбанзар кӱстерін сыназарға Кемерово, Новосибирск, Иркутск областьтарының, Забайкальск крайының, Казахстан, Тыва, Пӱрӱт, Моол чирлерінең аалҷылар килгеннер. Чыл сай мында аралазарға сағынчатхан регионнар саны кӧптелче. Че хаҷан даа пу марығ кічіг турнирдең пасталған. Турнир илееде пастағызын 90 чылда иртіргебіс. Аның соонаң ол 2011 чылдаң сығара иртірчебіс, как традиционный турнир полып парған. И кем пастағы орын алған, оларға спорт узы тіп ат пирчелер. Пастағы орын алып аларға кирек полча. А раньше полған турнирлернің пастағы, ӱзінҷі орынға читіре. Арғам ӧӧрейде 57 килограммнаң пастап 125 килограммға теере 200-ке чағын спортсмен араласхан. Аймах марығларда пӧзік чидіглерге читкен ооллар мында полғаннар ох. Ідӧк спорт узына сығарға тимненчеткен кандидаттар аразында харбазығ хазыр парған. Кӱстіглер чыылыс парғанда, чапсып кӧрер паза теңнестірер ниме полған ох. Кӱстіг кӱресчілер мында кӧрчем нимедең, Тувадаң и Хызылчардаң. Ну, Кемерово тоже кӱстіг кӱресчілер кӧрчем. Пістің кӱресчілердең тоже кӱстіг палалар. Пір-ікі кізі, сағынчам, мастер спорта России толдырыбызарлар, наверное, кічіг вестерде. 57, 61 килограммда толдырыбызарлар. Пӱӱлгі марығда аймах кӱресчілернің узын сизініп, паалирға оңдай полған. Уламох пу турнир кӧп чонның хайиин тартысханы орындағы кӱресчілерні тың ӧріндірче. Аны мынаң андар тилідер сағыс тӧріпче. Пӱӱнгі кӱнде кӧргенде, мында монголлар ещё, ну, 90 чылларда монголлар, корейцтер пастағын иртіргенде килгеннер. Ам тоже илееде чыллар ирт парды. Но ам уже 18 чыл, 18-ҷі чылы. А 2018 чыл, но монголлар ам читірлер. А перспектива пу международный турнир полып парар со временем. Сергей Карамчаковтың хумартхызына чарыдылған марығда утхан кӱресчілерге амды спорт узы ат пирілче. Анзы тимнені сурина нандырғылығ хайарға кӱстепче. Іди турнирнің салтарлары хоостыра Хакасияның піріктірілген командазына наа пӧгіннер турғызыларлар.